Dyma fideo bach efo brawddega ti'n medru defnyddio mewn caffi. So, pan ti'n mynd i gaffi neu dŷ bwyta, ti'n medru gofyn, sgynnoch chi rhywbeth, sgynnoch chi le, sgynnoch chi le, sgynnoch chi fwrdd, sgynnoch chi fwrdd i 2, sgynnoch chi fwrdd i 3, sgynnoch chi fwrdd i 4, sgynnoch chi fwrdd wrth y ffenast, sgynnoch chi fwydlen gluten free, sgynnoch chi fwydlen figan, gai, gai 2 goffi, gai baned o de, gai 3 muffin. Ella sgynnoch chi ddim amsar i ista yn y caffi. Ella 'dach chi isio coffi i fynd. Gai goffi i fynd, os gwelwch yn dda. Os 'dach chi yn fwy nag 1 person, 'dach chi'n medru deud gawn ni, gawn ni, gawn ni dalu, gawn ni ista wrth y ffenast. Weithia, 'dach chi angen tsecio lle i archebu a lle i dalu. Ydw i'n archebu wrth y tyl? Ydw i'n talu wrth y tyl? A ella 'dach chi isio mynd i'r tŷ bach? Lle mae'r toileda? Ydi'r toileda i fyny'r grisia? Ydi'r toileda i lawr y grisia? A cyn mynd, ella 'dach chi isio deud diolch. Coffi da, diolch yn fawr. Diolch, odd hwnna'n lyfli.